17 kilometers, mate kilometer ke-7 atovar ni throksi angbong kaselam patangdet. Lapuson aphurkimo, lapuson atomo ke ilitum America lapen China along ta ingarpi kelang pon. Sita Karbi Anglong arlo ke dokoklo. Kardom. Nelimen Angtong Engti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC lapen sarpo. Don marli atum, pini ilitum kachethan ponji lake Diphu Birla lapen Rongplimplam ha four lane atovar along tokdam klok. Laso ajak ke lake kilometer 17. Diphu Birla to Rongplimplam. Labangso atovar kapaselam toi mate contractor amen ke lake Kache Enterprise Private Limited. Lapen a proprietor mate a contractor amen ke lake Sri Singdon Ronghang. Lapen labangso atovar kilometer ke-7 kaselamji aphan kadokave atangka kapanong dam ko-anlo, 30 crores, kuti 30 atangka si panonglo. Lapen work order kipi, labangso atovar kaselam asai angdeng chengnon pu labangso alam toi kipi order kipi ke lake komantulo, niphai 22 Matijong achiklo 2020 aningkan. 22 December 2020. Halabangso arnisi work order pilo. Pulo pulo tangte 23 malom pen ke asai angdeng keklem ke cheng unpo. Lapen 23, 24, 25, 26, 28 tanglo. La ni throksi angbong si kilometer ke-7 atovar kaselam tangdet. Langdamlo pulo tangte arnisi angbong, arnisi angbong 2.8 kilometers pulo tangte kilometer ke-3 ade chot anke arnisi angbong selamdetlo. 23 arni ta kilometer ke-3 ade chot, 24 arni ta kilometer ke-3 ade chot, lapuson si selam selam asi 28 arni ke petangdetlo. Lapen 29 arni abangke kuti 30, 30 crores atangka abangke sanpon phlotlo, enpon joklo. Contractor komatlo lake Kache Enterprise, direktha Kache Construction Private Limited lapen keklem abangphu ke Sri Singdon Ronghang. 30 crores atangka ke alangli ke 29 arni ke pondetlo, jarong pen. Anke dak date of completion pen thanlo 29. Lapen physical progress hadak keklem kedam ko-ansi kapaphrang ma pulo tangte dak ketok abangke pilo, complete up to overall 100%. Tangthailo. Ketangte ke asapso ta avelo, tanglaplo, tangthailo. 29 arni ke. Setame nelitum nini nithom aphi hala dak kelangdam ke theklong pilo. Akung hala drain mate langkili ahor, halahai ke chengche pinlang. Halahai ke chengche aphi alamlo, la tovar ma tovar jongjong, tovar ma tovar jongjong kaselam ta tangte lang. Konane konane angden along abangke tangte chot dolang. Lapen hala dolong along hala dak ta tangte pinlang. Arlong si bang throk chot lang. Lasi lapuson asai angdeng tangte pinta bill drodet atangka sanpon jok. Lapu nara lake. Lasi ladak engineer, Diphu Building Division, Diphu Building Division, dak signature kipi abangke lake Executive Engineer PWD. Alangli methang si aron arkan pet si laso atovar kaselam tang-etlo pu signature kipilo ma, mate komatne si alangliphan kether kehap pen signature papi bor-idet amatsi bill abang papondet. Lasi langdamlo pulo tangte engineer akehai amethang ajakong chepharang pen lapu-an angdeng ke dam haihe. Ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM akehai Tuliram Ronghang pen akaprek amonit ke lapu-an jakong chepharangji abangke avelo. Ihinat langdamlo pulo tangte ilitum monit jongjong, dak rat jongjong atum contract kachoklemdun. Konatne tangka maha interest mate ahut pen ramsi contract klemdunpo. Mo bill kelong nangji apor ahut abang longdundetpo. Ningkan hini kethom panglenpo, mo a bill kelong an abangke apreng anta chitu dordedet. lapuson aphurkimo ilitum along dokok. Pulo tangte, te non alanglitum atovar kaselam tangte pin pen kopuson ta bill kelong loklo. Lapen halapu ihinan abangke atovar mate kaprek kaprek asai angdeng klem sitame, tang sitame abill longde. La nepotism kali pulo tangte kopilo te la. Langvi langvong kephlak kebeng kephan kali pulo tangte kopilo te la. Alanglitum kopusonsi labangso 30 crores kuti 30 atovar kaselam tangte pin kopusonsi laso bill kelong pon loklo. Labangso alam ke ilitum anu kaprek aphan ke arjun-ilo, lake akehai CEM Tuliram Ronghang aphansi arjun nangkokpo. Dak alu along kelang ke ni throksi angbongsi atovar kaselam tangdetlo. Pu lake theklong pen thu ke neli jongjong abangke hala contractor pen CEM akehai Tuliram Ronghang aphan mir alek pensi pa-idam nangpo, Karbi apoho pensi arvak dam nangpo pu ano ning karong. Athema laso ateng pulo tangte rong atok ano ta la kilometer isi hini atovar ke lake anisi masi tanglap tanglappo lake. Lapu lake chak ke tangthaipo. Seta ha adim aklong langdamlo pulo tangte kalidetlo. Neli nepotism mate langvi langvong pu kipudam nangkok athe abangke lahelo. Alanglitum Kache Construction Private Limited lapen a proprietor amen Singdon Ronghang akehai atum. Alanglitum ke chepho chero, CEM akehai Tuliram Ronghang pen chepho chero pu apotsi atovar kaselam tangnon tangte non abill abangke pinangpo mate chepalong loklo. Lapen hala akaprek atum abangke chepho chero kalidet apotsi abill kelongdundetlo. Lalo ma. Ketheklong ke lahelo. Pulo tangte lake nepotism kalilang ma. Langvi langvong kalilang ma. Te kaprek rat jongjong atum kopuson lo kerengdunpo ke. Choklemdun na. Alanglitum preng ana chitu dorde pulo tangte. Chethan aling seta lake non ke ni throksi angbongsi dak paper, on paper ketok along ke ni throksi angbongsi kilometer ke throksi ke patangdetlo. Lasi Diphu Birla pen ha Rongplimplam atovar ke lake amen ke-irneng ke ilitum ke lake ni throksi atovar pu nangpo pini pen ke. Ni throksi atovar lo lake. Lahelo itum ke-irneng abangke. Nanglitum haladak Diphu Birla pen nanglitum motor pen damlo pulote thekpon longji. Drain kaselam mate lang kili ahor akungkung rat ke kaselam ke tangte pinlang. Pini arni anta kaselam nangji dopiklang. Lapen anpar sitame side bump. La black top atovar pen akung. Halapu kedai nathu. Dak ta menmen sumlut kali dene ya athema motor gari kachepek ahut menmen mo chingkoidun na pusi side bump ta do nangji. Kachepekji aphan. Pulotangte hala black top atovar pen hala dak ta sumlut kalidet nangji, asapso kachingbar do nangji. Halabangso side bump ta theklongle. Phere meme lapu-an pin hala dak atovar. Lasi la ni throksi pen laso atovar kaselam tangdet pu ke lake chobai alam lo lake. Tangtedetlo. Sitame 30 crores kuti 30 atangka ke ilitum a contractor Kache Construction Private Limited lapen Singdon Ronghang kehai atum 30 crores tangka ke pondetlo. Chethan aling sita la arnisi angbong pen 2.8 kilometers mate kilometer kethom lekai lapu-an atovar kaselam patangdet abang ke lake mesen alam lo. Sita ahokpet ning kata. Jongsi ahokpet pulotangte ilitum kadokave ta CEM akehai Tuliram Ronghang aphan mir alek lapen poho pen archo dam nang. Sita non abangke ahokpet kalidetlo. Lasi non neli kiri damji pu abangke, neli karju damji abangke ihin ke rat aphansi arjupo, lapen ihin abangke ilitum a-engineers atum aphansi neli arjupo. Athema alanglitumsi labangso atovar kaselam tang-etlo puke, amek hini pen theklong lorlo puke, alanglitumsi rida kachipi atumlo. Lasi jasemet pen karjuji kechengsi ke engineers atum aphan. Dak karjuji abangke Executive Engineer PWD, dak Diphu Building Division. Halabangso Executive Engineer aphansi neli arjupo lapen Assistant Chief Engineer PWD. Lapen anparta me Principal Secretary Karbi Anglong Autonomous Council. Alanglitum aphansi arjupo lapen isi kachoningri ta do. Alanglitum engineers atum, Principal Secretary atum amethang ajakong kachepharang pensi la tokdun bor-idetlo ma, mate alanglitum aphan kether kehap pensi signature papapidetlo ma. Alanglitum aphan kechengsi arjuji. Lapen neli kachini ateng pulotangte alanglitum methang ajakong kachepharang kali, komatne kether kehap do ta. Lasi kethek hap doveklo apotsi alanglitum aphrang an vangsi nelitum methang le labangso arideng kachipi kali, nelitum aphan rideng nangpapibom-idet pu pura la engineers atum aphrang an vangra rat aphan alanglitum chepaklang nangpo. Alanglitum along rat do-i ke, alanglitum along rat do-i. Jongsi la engineers lapen principal secretary kehai atum rat athengno vang pen jongsi chethan dak haihe, nelitum ne keklembom-i kali pura alangtum chikobir haihe pulo tangte rat atum pilo matha pote. Rat kamathaji ke alanglitum ta labangso atovar kaselam along parlin parlo chopanglim kadokave an abang ta nelitum ta dak ke dolo pura kachikobir ateng mandet pulo ke. Lasi neli kachiningreji pu abangke kechengsi abangke alanglitum rat athengno vang pen nelitum engineers atum aphan rideng nangpapibom-idet pura alanglitum rat aphan chethan nangji, rat atum alanglitum along doji, dovekji, lapen dodunbomji. Lapen ihin anarju abangke rat aphansi neli arjupo. Ilitum aphan lapuson nangchenekbom. Komane council kachari along anghoi kedo abang chepho chero atum asai klem non klemkle non tang non tangte non sitame kuti thomkep phlikep atangka abangke draw ponbompo, san ponbompo, council akhi cheraidetpo. Sita ilitum rat jongjong atum abangke choklemdun sita bill longdunde. Lapuson nangchenekbom pulo tangte ilitum dophrong dojoi langdun ding nangpo ma? Lapuson nangchenekbom ahut ta ilitum ke Karbi poho pensi ilitum aphan nangkachari atum aphan archobom nangpo ma? Non ilitum a-Karbi Anglong ke lapuson si dambom. Neli jasemet pet ke katherak kachijinso methang ove kimi pen nang atum abangke non ta ilitum CEM akehai Tuliram Ronghang lapen council kachari do-an atum aphan sitame ilitum rat aphan paklang ke alanglitum keklem kedam ke mepiklo, chokpiklo, lapen ilitum anta rengdok rengnilo pusi angthek chepaklang. Pi apotlo, ilitum arnivang ta ilitum poho karvak aphang along chingdurjot chingdurjot si klembom non anta. Angthek kapaklang kopilo ilitum? Ove kimi atum, lo kacharli thek atum, emek hini pen kachechardun atum, dak klem choklo chokchelang pu chechardun phlin phlin atum. Ilitum le rat aphan than thede komat chethan na. Sitame pini arni abangke itum arje paklang abangke lalo, Karbi Anglong arlo keklem kedam sai deng anta mepiklo chokvetlo pusi itum paklang. Sita lapuson akechokche kelele alam abangke ilitum thanthe penang atum abangke. Sitame pini labangso achatai pensi rat aphan thanlo. Nelitum than-iklo, labangso Diphu Birla pen Harong Klemlam atovar an abangke tangte aphrangsi a-bill kuti thomkep ke sanpondetlo, lapen nonpu anta keklem nangji ta dopiklang. Lasi laso nepotism mate langvi langbong abangke ilitum chechak tong nangnelo. Pini arni Karbi Anglong arlo ilitum a-contractor binong binong atum longdunlo ma sai angdeng alanglitum? Voreng abar sai longdunlo ma? Halabangso alam kacharju nangji angdeng nanglerok. Ilitum ove kimi atum lapusi chechak tonglo, choklem chodam athai ave. Sita keplang kithi atum, jakong horang kedo atum abangke plang le plang, jakong do le do, latum abangke angsong arlu bomlo, ilitum abangke elongvet adim adonedetlo. Ilitum abangke aber si kesun thu nangpo. Lapu-an angdeng si nanglerok. Lasi labangso alam arjan neli kiripji pu abangke lahelo. Diphu Birla lapen Rongplimplam an atovar amen ke lake ni throksi atovar pusi pini pen ilitum keningje nangpo. Lapen labangso nepotism, langvi langbong, labangke ilitum rat atum chedam vek nangji. Pi apotlo? Chepho chero atum aphan langvi langbong ke, labangke ilitum se chibi nangpo. Lapen lapuson ilitum tangte pin pen, asai angdeng meme pin pen dak council akhi kangsir abangke lapuson aron karkan, aron arkan pet pensi itum langvi langbong keklem abangke ilitum chedam nangpo lata. Lasi ilitum matha nangji, labangso langvi langbong nepotism aputhak ilitum chedamde pulotangte ilitum chematha sinang. Karbi Anglong, Karbi arat ke lakh phli ra suri phokep sose do. Lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council anghoi along kangni ke bang kore throk le. Ilitum la lakh phli sose arat atum bang ko-ansi chepho chero dolo dak itum council anghoi along kachari atum. Tangte langvi langbong si dambom pulotangte ilitum chepho chero kave atum an ke ilitum ke lapusi chechak am phrong nangpo ma? Ilitum ke epok aisi lo ma kedo nangpo? Lapen tovar me langtangte sitame itum kipu langdun phrong nangpo ma, chechak phrong nangpo ma. Laso alam ke ilitum methang methang aphan kacharju nangji apor ke nangle-etlo lapen itum chesong chesong vek nang. Lasi don atum, pini labangso alam arjan along abangke lapu-an than ponchotlo, kardom.